Hai hai hai. Di sini Satya lagi lihat apa? Lihat burung. Iya, lihat burung. Itu burung apa bebek, Dek? Bukan ya. Burung apa namanya? Lupa tuh namanya. Nah, kalau ini baru tahu. Ini namanya burung pelikan. Adek mau ngasih makan burung pelikan. Wih, banyak kali ya? Iya. Ya, tuh Dek Satya sama kakak Ika sama papanya lagi ngasih mam burung pelikan ya. Nih, Dek Satya lagi lempar-lempar nih. Lagi lempar apa, Dek? Lagi lempar apa itu? Lagi lempar ikan. Iya nih, Dek Satya sama kakak Ika senang sekali dia lempar ikan. Tuh, banyak sekali ya burungnya ya. Wah, Adik Satya senang ya? Senang sekali ya ngasih makan burung pelikan. Nanti kapan-kapan kita main ke sana lagi ya. Iya, Mama. Tuh, banyak kali ya. Banyak sekali. Wow, ada burung pelikan. Adik Satya ganteng kali. Wow, pada lari dia dikasih makan ikan, semua pada lapar tuh. Ini lagi makan siang dia, Dek ya, makan siang ikan kecil-kecil ya. Iya, nangkep ikan besar juga gitu. Iya. Enggak, kecil-kecil ikannya. Wow, sampai ada yang mau naik-naik karena kekurangan ikan dia. Tuh, kakak Ika lagi lempar, jauh sekali lemparannya Kak Ika ya. Wah, pintarnya. Burungnya sampai udah kelaparan sekali nih. Ini udah kayaknya hampir kenyang. Iya, udah yang itu yang lari ke sana itu udah kenyang, dia makan ikan banyak. Tuh dilemparin sama Adik Satya lagi. Woi. Batu-batunya.